Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Iya, betemu baru kitai menjadi au ba tusun ke enam ensera Balan Nyaring tu kujung ke agi menyadi manah amat ensera tu au. Ha nya alai ke dipilih aku tama dalam channel aku tu menyadi. Emm. Tudah Balan Nyaring ke dasuh dua iku diri menyadi ke enda temu pendiau, enda temu penatai, enda temu menua menyadi. Diasuh niki pun aping ke tinggi amat kena ngulih ke sumbuk iya ngambi ke laja sumpit. Nya nya iya dasuh dua iku nya. Datai ba pun aping iya tadi nya tudah Balan lalu bejaku. Pun aping pia ku jaku ti diamat ulih nulung mandung aku. Bayak aku idup tauka mati. Aku segi nguna adi laban da kena aku gaga kelaja sumpit. Ngambi bini aku ke menua sebayan. Tulung meh aku pandung aku pia ku tudah Balan. Besampi ba baruh pun aping nya menyadi laban iya ke nyemeda duri nya enda nemu ku agi. Nadai nyalah tiap. Huh belah batang aping. Nya alai amat tu nyu pejam ke tudah Balan menyadi mata iya. Arr tiki iya menyadi pun aping nya. Tang meh berantu amat. Semudah semua tubuh Balan ke empakap. Tenda berasai deh menyadi. Tudah Balan udah setengah batang aping nya ditiki tudah Balan. Apo amat penguji tu pia ku jaku. Nadai ngasai keduri. Tak asai ke niki tangga tudah Balan ke atas kin ke menyadi. Nya. Ukai asai ke niki kayu. Nya meh pun aping penguji ke patut ditapi tudah Balan. Nadai pengelama mega tudah Balan udah datai delegit depuchuk pun aping din. Nya baru iya ngambi takang aping. Mayuh dambi iya menyadi. Te semua ke ulih ke dambi iya endang dambi magang nadai ditinggal. Semina siti aja. Batang dan aping nya enda dipantap, enda diambi tudah balan. Sigi ditinggalka aku tu pia ku tudah balan macha jaku dalam sampi iya empu. Enda ku ngambi abis, enda ku ngambi lengis. Galau ku uchu ambu ke dudi hari. Engka sida bisi beguna mega ke baka aku, pia ku tudah balan. Nya alai nurun mega tudah balan menyadi mega enda berasai. Asai ke sekali nyingkang kaki iya Endang udah datai da tanah. Nya, nya ga penyelai. Lebuh tudah balan ke datai da tanah menyadi, tekala nya, pun aping nya tadi talalu lesap nadai da peda balan agi. Adai utai endang nyelai nya. Nya alai, semua takang aping lalu perurut ke tudah balan lalu dambi bai pulai. Lebuh tudah Balan menyadi ke nyingkang pulai ka napat ke rumah nya baru. Dia de Balan nadai agi tepeda ke rumah panjai ke panjai ba sentang iya ke meda nya. Nya ada ngaru pala tudah Balan. Nya baru tudah Balan nemu diri empu. Nemu diri empu ke udah datai di tengah laman rumah panjai sida iya empu menyadi. Apo pia ku jaku. Adai tenang nyelai nya. Reti nya tadi bala nulih mulai kediri empu ngagai tengah laman rumah panjai sida iya. Nya baru balan niki ngagai pala tangga menyadi orang tekenyit meda balan. Apo balan datai balan datai pia ku jaku tuai balan datai. Nya meh orang ada begau sida serumah. Laban ke ngumbai balan ulih ngemai tudah bungan pulai. Endi endu bungan pia ku sida iya nanya tudah balan. Nama danji di madah ka mai bungan pulai. Ih ka ngemai bungan pulai mah ku tu nya alai ku pulai baru bisi kebuah. Pia ku tudah balan enda nusi ngagai orang bukai nama kebuah iya datai derumah dia baru. Nya meh kenu ku jerita menyadi nyudah pandak ka kitai. Tudah balan chukup nyelai sekumbang ke dah datai. Tak duduk besari sari sari iya menyadi semalam malam malam nadai tinduk. Deruai dia aja endoi duduk. Semua orang ke mansa iya deruai. Nang tang ngilik kepala berati ke ulah tudah Balan. Ha, nemu kita pengawa Balan menyadi. Iya nang tang ngaga laja sumpit aja-aja. Ulih entua iya ke indu nganjung ke pemakai, nya baru iya makai. Semina ambis makai, iya lalu ngeraut laja sumpit nya baru. Tujuh hari tujuh malam. Ha, nyu tama ke kelapan hari baru Balan tembu ngeraut laja sumpit iya. Ukai semina bepuluh, ukai semina beratus, tang nyu beribu-ribu iti laja ke digaga tudah Balan. Nyu enda lah tiap empa pemayuh menyadi digaga iya. Nya alai ulah pengawa Balan ke nyelai baka nya. Orang ke nanya enda disaut iya. Nyu pengujung nyu enggai orang nanya iya agi. Anang nanya iya kitai engka mali nanya engka enda tau. Pia ku bala bukai bejaku derara mega anak mit anang kia. Enda nemu ku peninggi tugung laja sumpit tudah balan. Ke digaga ari takang aping. Ooh. Nyu ke cherita orang mega menyadi kulu kili empa mayuh laja nyu deka sema ka. Nyu mayuh laja balan. Pia ku jaku. Ti orang ngambi kayu mega baka nya tugung tinggi pun nyu beringkat baka laja balan. Pia ku menyadi ke sema orang. Nya alai udah masuk ba kelapan hari lalu malam ke lapan nya menyadi lebuh deh sida serumah udah tinduk. Dia Balan lalu nurun. Laban iya ngingatka jaku dua iku menyadi ke nulung iya madahka malam nya endang bulan kembung. Dia ditudah Balan ke nurun nya tadi ada nangkit pedang sebilah. Iya mega mai sumpit enggau temilah alai iya ke nyimpan laja nya nyadi besai amat temilah ke dibai tudah Balan laban ke segi kering. Nya panjai. Enda alah siti temilah. Mayuh temilah nyut sangking ke belah punggung belah tubuh endur nyimpan laja. Pia mega tudah balan lalu ngemai jagung nyelai endar. Jagung debai iya. Enda nemu nama kebuah ngemai jagung. Ila meh kitai nemu menyadi kitai ninga cherita tu kujung ke agi. Nya alai pejalai tudah balan Ke mupuk nurun ninggal ke rumah panjai enda ditemu orang laban orang segi udah tinduk. Entua ke laki enggau ke indu mega enda nemu tudah balan mupuk. Nyadi iya ke mupuk tu tadi enda bangat jauh semina ditengah laman rumah panjai sida iya. Tang ke nyelai menyadi uduk mega enda dapat nyalak iya laban udah dajih ke balan ngambi enda ngachau. Nya alai lama balan. Iya duduk menyadi ba tunggul siti laban ke nganti benung bulan kembung mansang maya nya. Nya meh ke ngasuh bala enti tadi nyamai amat meda semua utai rampa rumah panjai ba tengah laman sida iya. Nya meh lebuh bulan ke majak kembung nyudah dipeda iya segala besai menyadi. Dia bala lalu nyumpit kelaja iya tunga ke langit nunga bulan kembung. Nya alai kenu ku jerita empa pemalat sumpit tudah balan. Engka laban nya ajih segi udah baka nya mega menyadi. Dia delaja balan keterubah tada lekat ba kebung langit kenu ku jerita. Huh. Sah kitai berati ke nya menyadi ba iya tulung orang ke berantu. Dia deh bala nada nyelu nyepu laja iya ke kedua mega lalu lekat betampung tampung tampung laja nya tadi. Semalam malam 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 tudah balan ngesuh ke laja nya tadi menyadi udah beratus nya lama agi nyu majak kurang laja iya lama agi majak kurang. Nyentuk ke laja ke pengujung. Kelekat nampung penampung nya tadi dah ari langit datai ke tanah. Kenu ku cherita. Pooh. Raya nya menyadi ba iya cherita. Kati ku dah. Tang kitai enda nemu menyadi utai kelia utai munya. Nya alai sekala nya mega rundai laja nya lalu dipegai tudah balan. Dia balan lalu bejaku. Nunga laja iya nya. Laja Takang Aping. Enti amat deka nulung aku ngambi bini aku mupuk ke menua Sebayan. Ti amat dikasihka aku. Nyadi medi Laja ketangga aku niki ke langit mupuk ke menua Sebayan. Pia ke tudah Balan bejaku. Nyu baka ke dajih menyadi Laja ke betampung-tampung nya tadi tada bebali nyadi tangga. Ke nyamai dititi tudah Balan nyentuk ke atas kin, kenu ku jerita. Apo nya iya berantu amat. Dia de Balan lalu belabuh iya niki tangga laja nya. Nya meh tiki iya pengpa pengelama niki menyadi disingkang ke iya. Hari pen baru udah ngelebus tengah malam kenu ku jerita. Laban langit ke amat tinggi, nya meh tangkal tangga penitih ke pemayuh laja ke sumpit iya deh. Dia hari perlu teringkas siang. Tudah Balan mega endang tai nyerumba siang iya mega lalu datai di langit. Nyo. Opo. Amat sikar, amat laju laban ke ditulung antu tudah Balan. Tiap-tiap kali nama nya tadi pemungai laja nya tadi ke betampung nya meh gigi tangga iya ke singkang ke tudah Balan nya tadi niki ke langit. Nyentuk ke ulih datai din menyadi. Huh. Tusah kitai berunding ke nya. Hah dah. Nganti kitai nyambung ba tusun ketujuh pejalai Balan tu ngagai menua Sebayan. Nya alai mupuk dulu ku menyadi ninggal kita betusun ke enam. Terima kasih.